Yan, yun doon. Mayroon pa doon. Oh. Malalim po yan. Napakalalim yan. Ang lalim na to. Ayun, may matatalon dyan. Oh. Ballister, bagong bukas na open na to. Yun, wala pang bakod yan. Ano? Bakod dati dyan, kuwan. Kawayan yan sa dulo. Ayan, simentado na. Balita. Balita. Sakit lang ipinipit mo lang yan. Ha? Pawi naman. Ha? Ano